Hello loves, welcome to my Sunday reset routine. If you're new here, karibu sana. My name is Vivian Odhiambo, aka mtoto wa Homa Bay County.
du soleil, pas de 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 soleil. Pas de soleil. 지수는 내 동생이야. 내가 잘 지킬게. 무슨 일 있었어요? 할아버지한테 너 여기서 나간다고 했잖아. 빌매주면 너 또 오해받아. 그렇게 둘 순 없다. Yeah, yeah, yeah.